la industria cristiana tal vez ha cambiado a nivel global. Pero a nivel chileno no existe. Yo no hubiese podido llegar donde he llegado sin ellos, sin mi familia. ¿Qué fue lo que te mantuvo esperanzado de este sueño cuando no había like? Y yo siempre digo esto, prefiero caminar sobre el agua y mojarme un poco que quedarme toda mi vida en la barca. Hola, hola, ¿cómo están? Mi nombre es Isaac Canales y hoy tenemos una tremenda visita, pero más que visita, es un gran amigo, pastor, misionero, escritor. Pero más que eso, es una tremenda persona, un gran amigo, y quiero presentarle a Franco Figueroa. Gracias, Franquito. Amigo, qué rico tenerte acá, de verdad. Para mí es un privilegio y un honor el que te des tiempo en estos días que hemos corrido para darnos un pausa y poder hacer este podcast, que para mí es súper importante. Y nada, amigo, bienvenido. Yo feliz de poder estar contigo, feliz también de ver tu crecimiento y lo que Dios ha hecho en tu vida. Es emocionante, es inspirador, motivador. Así que estoy convencido que en este podcast y en estos episodios la gente va a poder también conocer más de ti, más de tu corazón, de tu historia, y va a ser una ayuda para la fiel audiencia que nos está escuchando, conocer de un emprendedor, un soñador que no se ha rendido, y a mí me encanta eso. Así bueno, porfiado. Sí, me encanta. Oye, le he puesto a este capítulo Fe que hace ruido. Muy bien. Espero que te guste ese título. Sí. Pues no lo queremos cambiar porque ya están haciendo la gráfica y el equipo. Pero para empezar y ir directo al grano, quiero saber un poquito del Franco de joven. De este muchacho de Maipú, ¿no? De Maipú. De Maipulento. Maipú, bueno, esto también va a salir para toda Latinoamérica y Estados Unidos. Maipú, el sector sur de Santiago. Sur, no tengo idea, pero está en Santiago. Claro. Pero ese Franco de chico. ¿Qué sueños tenía ese Franco de pequeño? A ver, ese Franco chiquitito soñaba con viajar por el mundo. Ese Franco chiquitito soñaba con ser pastor, con tener una iglesia. Ese Franco chiquitito estaba escribiendo canciones, pero estaban encerradas en un cuaderno, esperando su momento. Yo sabía que Dios iba a hacer grandes cosas conmigo en un momento, pero no sabía cómo Dios las iba a hacer. Y es el no saber cómo, esa poca data del futuro, me tenía fuerte, impaciente. A algunos les da hasta ansiedad. Sí. Así que enfrenté eso, pasé ese proceso de incertidumbre, de Señor, yo creo en tus promesas, pero ¿cómo lo vas a hacer? Cuéntame un poco. Y tuve que calmar mis ansiedades, esperar el proceso, enfrentar la vida, esforzarme. Y hoy día estoy viendo el resultado de muchos años de darle. ¿Qué edad tenés, Franco? Yo hoy día tengo 30 años. Wow. Quizás la gente cuando esté viendo este episodio, para ese entonces tendré 31 años. Ok. Oye, pero es lindo lo que dices porque es calmar esa ansiedad cuando no veis nada. Ajá. Y eso es literalmente fe, po. Sí. Y quiero hacerte Es que cuando Dios te da un sueño, viene la impaciencia. Yo creo que eso le pasa a todos los soñadores. Y de seguro hay soñadores que nos están mirando y sí, viene la impaciencia porque quieres que Dios cumpla ya lo que te ha prometido. Sabes que Dios lo va a hacer, pero ese deseo que uno tiene, ¿no? de ayudar a Dios y de apresurar los tiempos. Sí. Y es ahí donde uno comete equivocaciones. Brother, y eso es lo peor que uno puede hacer. Sí. Pero hoy día lo entiendes. Sí, claro. Pero en ese momento no veis nada. Cometes la equivocación. Señor, ¿dónde estáis? Y te apresuras. Y te juntas con gente creyendo que esa gente va a ser una llave que te va a abrir la puerta. Yo me senté
a tomar café con un montón de individuos que pensé que serían la llave de Dios para mí. Y Tratando de ayudar a Dios me Dios dio de... tantas bofetadas con guante blanco y me enseñó una y otra vez, no son ellos, soy yo. Wow. No es a tu forma, es a mi forma. Y yo, no sé. Oye, pregunta al hueso. ¿Qué fue lo que te mantuvo esperanzado de este sueño cuando no había like? Cuando no había la reacción de la gente que tú esperabas, cuando no estaban las regalías tal vez de Spotify, de YouTube que Ajá. pudiese haber. ¿Qué fue lo que te mantuvo encendido el sueño? Mis papás. Mis papás. Mis papás son mis primeros profetas. Mis papás son mis primeros fans. Mis papás me decían, Franco, Dios va a hacer grandes cosas contigo. Sigue escribiendo. Sigue subiendo videos. Wow. Sigue intentándolo. Mis papás me apoyaban en todo. Siempre, en cada idea que Dios ponía en mi corazón. Recuerdo los primeros conciertos que hice. Ellos estaban allí. Mi hermano Christopher. Él realmente creía y sigue creyendo en lo que Dios me ha dado. Es fuerte que un hermano apoye tanto a otro hermano. Sí, porque es que puede generar envidia, Sí. que tus papás se preocupen más de... Así es. Y en un momento de la historia, la atención estaba muy puesta sobre mí. Mi hermano, por mucho tiempo, fue un buen segundo. Un muy buen Wow. segundo. Y él siempre fue un pilar para mis sueños. Entonces, cada vez que se me ocurría una idea, el Christopher estaba allí para mí. Fue algo que mis padres pusieron también en el corazón de Christopher. Christopher, mi hermano, es una persona increíble, maravillosa, un hermano que no tiene celo, Wow, no tiene envidia. qué difícil eso. Y ha sido un muy buen Jonathan para mí. Un muy buen Jonathan. Sí, porque Entonces, te acompaña en los viajes. en todo, hasta el día de hoy. Entonces, Abogado además. increíble, ¿no? Christopher es increíble. Todo lo lindo. Pero vuelvo a repetir, mi familia, mi papá, mi mamá y Christopher, cuando no había nada, eran los que estaban ahí con banderitas. Franco, dale con todo porque creemos en el proyecto de Dios contigo. Y qué difícil porque yo hablaba en los capítulos anteriores de que cuando uno dice, no, yo quiero ser músico o quiero dedicarme a la música, tengo recuerdo de mi mamá te amo, pero mi mamá me dice, hijo, pero ¿de qué vaya a alimentar a tu familia? Ahora, si mezclamos la música y el reino, Ajá. son cosas que a cualquier ser humano, viejo, ¿de dónde está? Pero y que te apoyen. Tal vez ahora las generaciones han cambiado, yéndonos quizás fuera de lo cristiano. Ahí ves un pailita, cabros muchachos que son mucho más jóvenes y que sus mamás son mega fans como tus papás, ¿cachai? Sí, yo no hubiese podido llegar donde he llegado sin ellos, sin mi familia. Wow. Ellos han sido el pilar fundamental, Dios y mi familia. ¿Alguna vez te pasó que, porque obviamente somos humanos, y cuando empiezan a resultar las cosas y tus canciones empiezan a sonar, y tengo lindos recuerdos para atrás que hablábamos detrás de cámara, yo tenía un estudio en la población El Pinar, Ajá. población, a 5 minutos de la población La Legua, Sí. un lugar tranquilo. Y ahí tenía un estudio que le decíamos la casa de palo, porque el alrededor de la casa era pura reja y Sí, palos, un garage. literal. Y tengo recuerdo de ese Franco jovencito, viejo. Sí, Bueno, todavía sí, estamos sí. muy jóvenes, estamos. Pero ahí creo que todavía no pegaba todavía. Ujú. Estaba ahí recién en el programa de televisión. Intentándolo. Intentándolo. Me acuerdo que estábamos grabando este proyecto de Firmes y Adelante, Ajá. que fue como el We Are the World cristiano. Sí, sí. Y yo tengo recuerdo de que habláramos de tu música y era fuerte porque cuando no está ahí en el mainstream, sino que estás en el intento de querer hacerlo, Sí. golpeáis puertas y Sí. mucha gente no te quiere abrir la puerta porque no tenía el apellido, no tienes los números, no tienes los seguidores, no tienes los likes. Entonces, querés sonar en una radio, necesitáis apoyo, pero no, discúlpame, pero no te conozco. Entonces, Sí. tengo recuerdos de esas conversaciones y
es fuerte porque, bueno, la industria cristiana tal vez ha cambiado a nivel global. Pero a nivel chileno no existe. Es difícil, es A fuerte. nivel chileno no Claro. existe y eso hace todo más difícil. Es muy difícil para alguien de Chile eh, intentar hacer una carrera, creerle a Dios, creer en el proyecto y se tienen que reunir muchos factores. Mm, Dios y también ese ímpetu y esas ganas de creer, de avanzar, de decir esto es de Dios y voy con Dios claro. adelante y voy a hacer disco tras disco hasta que uno de estos discos se haga viral y claro, se cumpla ese propósito que es alcanzar vidas. Claro. Porque no es que queremos ser virales No, por... el objetivo final. Claro, no es que queremos ser virales por serlo. Queremos que nuestra música sea viral y que se escuche en las naciones, porque cuando la música es viral y lo que Dios pone en nuestras manos se hace conocido, ¿cierto? Alcanza estos números, podemos alcanzar vidas. Mm, Números significa vidas. sí, claro. Entonces, eh, es muy difícil en Chile hacer carrera musical, pero cuando Dios tiene un plan contigo y tú le crees a Dios y te esfuerzas, Sí. entonces lo puedes lograr. Mm. Claro, porque mucha gente, y me pasó un tiempo atrás, de que tienes un sueño, y qué bonito el sueño, po, Mm. pero sin ese esfuerzo detrás, de creer también, no, o sea, no es que te vaya a llegar de la noche a la mañana el resultado. Mm. O sea, todos queremos hacer ese skip intro Así es. del Netflix de me quiero saltar la intro pero y Ajá. vamos directo al clímax del episodio. Pero no es así. O sea, tiene que haber mucha perseverancia atrás. O sea, es fe y obra. Llevo 15 años viajando sin parar, de punta a punta por Chile. Tengo casi 18 discos en las plataformas digitales. He conocido tanta gente talentosa, extraordinaria, diamantes, en distintas regiones y distintas ciudades del país, pero que se han perdido, Mm, que, que estoy seguro que Dios llamó, pero les faltó este otro ingrediente, el esforzarse, el mm, perseverar, el que ellos mismos pudieran creer, ¿cierto?, en sus capacidades y lo intentaran. Y cuando hablo de intentarlo es apostarlo todo. sí, Yo, claro. yo aquí he Es, que- invertido es, mi es vida, quemar mis las barcas. recursos, eh, invertí todo. Yo me he consagrado para esto. Me he consagrado espiritualmente para Dios, pero también me he consagrado para este llamado. Mm. Y doy fe de eso porque tengo recuerdos para atrás del home studio que tenía ahí en tu pieza Ajá, y que me llamarais para ofrecerme tu equipo porque necesitabais pagar las canciones. sí. No a mí, pero, pero te deshiciste de un montón de cosas para Sí. poder... Hemos vendido el estudio, lo hemos comprado otra vez, Sí, lo hemos vendido. sí. Y así. Bueno, con Franco tenemos muy buena historia. De hecho, es heavy lo que nombráis, porque justo la pregunta que te iba a hacer era si hay industria cristiana en Chile o si dependemos de la fe y de la buena voluntad de las personas. Mm, Y dentro de estas conversaciones que hemos tenido cuando éramos más jóvenes, tengo el recuerdo de decir, Franco, pásame toda tu música. sí. Toda tu música. Y Pastor Fernando Chaparro, perdóneme, pero yo fui a la Radio Corporación, hablé con unos amigos radiocontroladores, llegué completo, que son hot dog, llegué con unos hot dog y entre la conversa, jajaja, pasé todos tus discos. Y Porque la radio, lastimosamente, tampoco se escucha música chilena cristiana. claro, Imagínate, o sea, son nuestros únicos medios. Y tú puedes escuchar el dial, tanto de Corporación, de Armonía y de otras radios comunales. Y se escucha muy poco contenido todo es Elevation Worship. chileno. ¿Cómo podemos hacer industria así? Wow. Y las formas de querer hacerlo y obviamente no de querer ayudar a Dios, pero demostrarle por último a Dios de que uno tiene las ganas de querer hacerlo. Ujú.
Tengo recuerdos de usar tu música para que la gente entrara a eventos no cristianos. El Señor te usó como un instrumento. Viejo, yo de repente te mando videos, viejo, estoy acá, mira, Sí, tu sí. música escuchando, pero hoy día, claro, vemos el resultado de lo que la gente no sabe, de lo que hay para atrás, del Ajá. sufrimiento que hay para atrás. Y acá va mi siguiente pregunta. ¿Cuál ha sido tu peor momento, incluso económico, Mm, que te haya hecho clic y decir, algo tengo que hacer? Algo tengo que modificarme o tengo que modificar como cuando le decía al GPS, al Google Maps, que redireccionando. ¿Qué momento te ha tocado pasar que tú decís, acá no es? mm. Redireccionar. Y bueno, me ha tocado quedarme sin plata, Isaac, muchas veces. Muchas veces. Cada vez que Dios me ponía una idea en el corazón, yo soy escritor de 3 libros. Así que antes de cada libro yo me quedaba completamente sin dinero. Lo ponía todo en el libro. Y cuando veía mi cuenta en cero, después le decía al Señor, ¿fue esta una buena idea? Wow, Porque aposté todo todo. esto y todo lo que tenía en este proyecto. Así que antes de producir o de lanzar cada libro, siempre vendía todo. Vendía todo lo que tenía y apostaba todo lo que tenía Lo en el sé. proyecto. Y también algunos discos han salido más salados que otros. Y también muchas veces quedé sin dinero, muchas veces. Y me tocó creerle a Dios y apostar todo. Por eso digo que este camino, ¿cierto? De creerle a Dios ha sido también un camino de mucho esfuerzo, de mucho sembrar, de apostarlo todo, Mm. de creerle a Dios y, y finalmente ha traído resultados. Pero ha sido un largo camino. ¿Qué te hizo ver o qué veíais cuando no veíais nada? O qué te mantenías en no salir de ese foco de que Yo creo que el recordar lo que Dios me dijo en un inicio, lo que me hizo sentir en un inicio. Siempre las palabras proféticas han sido estas luces del firmamento, estas pequeñas estrellas. Cuando todo se hace oscuro, las promesas que Dios me dio eran estrellas que me guiaban como constelaciones, un pequeño mapa. No tenía muchas estrellas que me guiaran mucho a dónde tenía que ir, pero habían algunas. Y esas algunas estrellas me ayudaban a recordar que Dios estaba conmigo, que no estaba desperdiciando el dinero, finalmente que el producir el disco, producir el álbum, producir el concierto, producir el libro, donde me estuviera metiendo Dios, no estaba lanzando mi dinero en un saco roto. Mira, muchas veces no vi las regalías inmediatas de una canción, pero hoy día, eh, teniendo la iglesia que tenemos, haciendo las giras que hacemos, viajando de la forma en que viajamos, creo que esas regalías se han transformado en una consecuencia, mm, más que en números en mi cuenta de PayPal, sino que el Señor mismo me ha hecho cosechar mm, por estar sembrando durante 15 años mi vida por completo en el llamado de Dios. wow. Tengo, se me viene a la mente a tu papá parado afuera de la municipalidad de Maipú, Sí, el proyecto Chile Adora, una de tus locuras. Eh, Paréntesis. me acuerdo también que llenamos 2 veces un Starbucks. Sí, bien. Hicimos 2 conciertos y eso no Eso, ha vuelto a suceder. no, nadie. O sea, nadie ha hecho un concierto en Starbucks. Porque en Starbucks no se hacen No. conciertos. Y yo hablamos con el gerente de Sí. Starbucks y le dijimos, Wow, queremos ¿verdad? hacer conciertos Sí, sí, aquí sí, sí. y prometemos que llenamos tu local. Y todos Y, consumiendo café. y sí, bueno, el cristiano no bebe alcohol, pero sí. Café. Y hicimos conciertos Bueno, en esto Starbucks. es Dunkin' Donuts, pero Pero imagínate, o sea, tantas cosas y ahí estaba mi viejo. sí, qué locura. Y mira, en paréntesis,
a José le dicen soñador. Ajá. ¿Cuántos sueños tuvo José en la Biblia? Ujú. Y no es que haya tenido 10 sueños. Interpretó sueños, sí, pero no es que haya tenido miles de sueños, sino que el sueño que tenía, Ujú. creyó en él, Sí. pasó por... Yo creo que ese sueño lo sostuvo cuando fue esclavo. Sí, 100%. Entonces, lo que te vuelve soñador no es cuántas veces tú soñáis, sino en cuánto tú crees en el sueño. Sí. Y recuerdo a tu papá parado afuera de la municipalidad para que lo pudieran atender y que pudiésemos hacer el evento de Chileadora Ajá. y de poder de alguna forma ver de dónde sacábamos los recursos para hacer este mega concierto que iba mucha gente. Sí. No tengo el número tal vez de cuánta gente asistía, Sí, pero no, miles. miles. ¿No? Yo creo que 3.000 o 4.000 Ajá. personas fácil en la plaza de Maipú. Sí. Y cómo se contagia también tu alrededor, porque yo digo, siempre que hablo del Franco, digo, Franco es un loco lindo. Loco no del loco sino que del loco porque contagiáis también tu sueño. Yo tengo muchos recuerdos del sur, de iglesias Sí. pequeñitas, y complementábamos la forma de cómo fuese, llevábamos lo que pudiésemos complementar para que funcionáramos mejor, pero yo me he contagiado de tus sueños. Entonces, es increíble cómo uno influencia de buena forma al que está al lado tuyo. Sí. Y La fe es contagiosa, Isaac. La fe es contagiosa. Y para soñar hay que tener fe. Y para permanecer hay que tener fe. Y para perseverar y creer y apostar en el sueño hay que tener fe. Y fe es un salto al vacío. Es caminar sobre el agua. Finalmente, cuando Jesús llama a Pedro, solo eso le bastó a Pedro. Jesús le dijo, ven, y Pedro saltó de la barca y caminó. 11 se quedaron ahí en la barca. Solo Pedro se animó a caminar. Y yo siempre digo esto, prefiero caminar sobre el agua y mojarme un poco que quedarme toda mi vida en la barca, ¿cierto? Pensando en lo que pudo haber sido, pero no fue. Pedro camina y se hunde. Eso cuenta la historia bíblica. Pero Jesús estaba allí para rescatarlo. Y me encanta que la historia bíblica haya escrito que Pedro por un momento dudó. Porque en el camino de la fe también hay dudas. claro. Y también sentimos que nos hundimos. Pero siempre está el Señor para rescatarnos. Entonces, el camino de la fe no es fácil, no es sencillo. Aferrarnos a un sueño, perseverar y creer, no es sencillo. Pero, sin lugar a dudas, es la mejor decisión. Es una aventura. Te quería hacer una pregunta. ¿Alguna vez pensaste en que no solamente era música, sino que hay muchas formas de poder diversificar el arte? ¿Lo hiciste de manera inconsciente, el de tener un podcast que ahora estás con tu hermano? Que he visto creo que ya han subido 2 capítulos. Sí. 3 libros, tus canciones. ¿Alguna vez lo pensaste de poder diversificar y tener estas canastistas distintas? ¿O se generaron automáticamente? Yo quiero mencionar a un amigo que tiene un libro que se llama Diversificar, que fue un profesor que tuve en la universidad, por Alex Paredes. Dice, comillas, los públicos no compran soluciones, compran emociones. En una era donde todo tiene contenido, todos tienen contenido, lo que te diferencia del propósito y tu conexión es la emoción real, que puedes conectar con la persona. Ajá. ¿Alguna vez lo hiciste así, pensando en que, ok, voy a tener esto todo así, o se te fue dando? Fue orgánico. Al principio inicia un sueño primitivo en el corazón. Yo tenía 11 años cuando tuve un encuentro fuerte con Dios. Y ahí Dios me comenzó a hablar. Antes de eso, era un niño normal que iba con sus padres a la iglesia. Pero a los 11 años algo cambió dentro de Lotz. Algo le pasó en el corazón. Algo me pasó en el corazón. Dios encendió una llama que no se pudo nunca más apagar. Y empecé a escribir. Yo no vengo de familia de poetas.
no tenía cómo escribir una canción. Pero el don de Dios se avivó en mi corazón y empecé a escribir, empecé a rimar las palabras en mi mente sin haber estudiado nada de música. Empecé a juntar las notas en la guitarra y, y empecé a componer. En la medida que mi don se fue perfeccionando, me animé a escribir libros. En la medida que mi don se fue perfeccionando, me atreví a hacer radio. En la medida que mi don se fue perfeccionando, me animé a hacer videos en YouTube, a comunicar, a hablar mejor. Antes no hablaba bien, pero el don se fue perfeccionando. Y como estaba yo apostando todo, mi tiempo, mis horas, mis recursos, mis fuerzas, como estaba yo apostándolo todo, me di cuenta que esto iba a ser mi vida y que tenía que vivir de esto. Entonces llegué a esa conclusión en un punto. En la medida que mi don se fue perfeccionando y yo iba avanzando, dije, necesito crear canastas, ¿sí? Necesito crear caminos para bendecir a las personas que escuchan mi contenido y que también esto pueda significar recurso para mí. Como no existe industria chilena cristiana y yo quiero finalmente vivir de esto, ¿cierto? Entonces comencé a ser intencional y crear caminos, crear posibilidades que se transformaran en una fuente de recursos para mí. Entonces, allí es donde por primera vez escuché regalías, conexos. ¿Estás firmado por algún sello hoy día? Hoy día no, soy independiente, pero gracias al Christopher, mi hermano que es abogado, él ha inscrito todas mis canciones en la DDI, en SCD, en Sound Exchange. Entonces, todo lo que hoy día se escucha de mí, lo que se lee de mí, genera Derechos de autor. ciertos recursos y esos recursos bendicen mi casa. Claro. Entonces, hoy día puedo vivir de esto. Imagínate, en un país que no da muchas garantías a un músico. Todos mis compañeros en la universidad con los que estudié, todos están tocando en los metros. Wow. La gran mayoría canta, no sé, por 120.000 pesos en un mall en el Día de la Mamá. Yo no tengo la necesidad de ello, gracias a Dios, porque mi música me da la renta que yo necesito. Hoy día puedo comprarme mi casa, puedo pagar mi mercadería. Entonces, finalmente... Bueno, eso también sirvió por generar estas canastas. Generar esas canastas. Porque claro, de una obra que genera derechos de autor, puedes tener estas canastas que claro, ir llenando estas canastas. Yo hoy día vivo de mi música, vivo de mis libros, vivo del contenido que hago, o sea, y vivo muy bien y Dios ha sido muy bueno. Me esfuerzo, trabajo duro, hago muchos videos. Es más, un consejo rápido que puedo darle a la gente que nos escucha es que mi éxito o mi llave no ha sido tener un hit, ¿cierto? Porque a veces uno está pensando en pegarla con un tema. No, a mí lo que me ha bendecido es la cantidad de videos que tengo. Sí. Y la cantidad de discos que sacaste. Entonces esa cantidad de discos y esa cantidad de videos hoy día me da la renta. Entonces no viene el recurso de un hit. No, se suman muchas sino cosas. Que son muchos videos con pocas visitas, ¿cierto? No, mis videos no son de 20 millones de visitas, son videos de 2, de 3 millones, 4 millones de visitas. Pero el conjunto es lo que hoy día me genera una entrada. ¿Y te gustaría que te firmara algún sello? Creo que el sueño de todo músico es ser firmado por un sello. Siempre rayé con eso alguna vez. Sony, The Orchard. Sí, me encantaría, pero creo que hoy día, en esta vuelta en la que estoy, yo no soy el niño chico de antes. Claro. Quizás hubiese firmado rápidamente, pero hoy día tengo un gran catálogo, hoy día gano con seguridad a fin de mes. Y tener el apoyo de tu hermano que puede revisar. Mi hermano que es abogado, que se dedica a mí, que viaja conmigo. Tengo una pregunta que tal vez incómoda. Dale.
Cuando estabas en el programa de televisión Ajá. y contaste que abiertamente a la televisión chilena, y de hecho se hizo viral en esos años, y contaste de que tú eras virgen. Soy un meme. Un meme. ¿Qué pasó por tu Fue cabeza muy fuerte. en ese momento? ¿Te arrepentiste de haberlo No, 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 dicho? no, no. Pero produjo consecuencias, muchas burlas con mis compañeros. Yo iba en el colegio, tenía 17 años y hablé de mi virginidad abiertamente. Eh, ¿Sentís que la exposición pudo haber sido destructiva para ti? sí, en un punto, pero creo que es lo mejor que pude hacer. Yo entré a la televisión para hablar de Jesús. Es la razón por la cual entré a televisión. Y en cada oportunidad, en cada entrevista, siempre hablé del Señor. Ese fue el mejor de Chile, El ¿no? mejor de Chile, donde más estuve en la televisión y donde más oportunidades televisivas tuve para hablar con cámara y sin cámara. Entonces Y eran varios minutos al aire, además que... ellos querían hacerme una entrevista como a de lugar. Necesitaban algo picante. ¿Te gusta alguien? No. Pero podemos inventarte algo, porque en la televisión no importa tu voz, sino tu historia. Uno cree que es la voz, pero es mentira. Entonces dije, bueno, hablemos de que soy virgen. Y todos, claro, necesitaban un contenido polémico Le diste mucho. y les di comida, ¿no? Sí. Dije, bueno, sí, soy virgen y me estoy guardando para la mujer de mi vida. Así que eso sirvió un montón porque me ayudó a seguir hablando de Jesús en la televisión, sin importar, no sé, las bromas de mis compañeros. Ya está. Pero fue la mejor decisión. Wow. Y eso también... Es valiente. Sí, sí, sí. Pero estuvo bueno ¿Qué edad hacerlo. tenía ahí en ese entonces? Yo tenía 17 años, Isaac. Wow. O sea, muy expuestos. Sí, muy expuesto. O sea, si hicieran una encuesta hoy a los chicos entre 16 y 20, 19 y 20 años, si son virgen. Y es una promesa que yo he cumplido. Yo tengo 30 años, Isaac, y yo me he guardado para el Señor. Y hoy día voy a casarme con la mujer de mis sueños. Dios me la trajo a la iglesia y ella también es pura. Y los dos nos hemos consagrado y nos hemos guardado para el Señor. Creo también que mucho de lo que hoy día estoy viviendo en la música y que hemos hablado del esfuerzo y de la promesa de Dios, también es debido a mi pureza sexual, también es debido a que he guardado mis ojos para Dios, he concentrado mi mirada en Él. Entonces hay un montón de factores, porque de lo contrario Dios lo haría con cualquiera. Claro. Es pagar el precio. Pero no le pasa esto a cualquiera. ¿Me entiendes? Sí. Yo veo el síntoma y no le pasa esto a cualquiera. Entonces, tiene que ver con que Dios está en el asunto, sí, pero hay otra parte que haces tú, de cuánto te comprometes con Dios. Y Dios usa vasos íntegros, Isaac. Vasos íntegros, vasos idóneos. Wow. Mira, quería hacer mención a otro libro que muy bueno, que se llama el libro de la abundancia, que es de Diamandis. Dice, la percepción humana está programada para detectar el peligro, no la esperanza. Por eso, quien proclama esperanza en voz alta es súper disruptivo. Su mensaje fue raro, fue valiente y rompe la cultura. Cuando tú hiciste eso en televisión abierta, quebraste todo el patrón comunicacional que ha traído repercusión hasta el día de hoy. O sea, es aplaudible la determinación que tienes tú. Pregunta para ya ir concluyendo, amigo. La fe para poder lograr y creerle a Dios, a una palabra. Sin la fe hubieses podido lograr todo lo que estás viviendo hoy. No. Imposible. ¿Qué tan valiosa o importante es la fe? También de creer una palabra, pero también de creerte a ti. Sí. Porque pasa que nosotros como chilenos, a mí me pasa que vivo hoy día en Miami. No creemos en lo que somos. Exactamente. Y si tú dices, yo soy bueno en esto, dices, ay, arrogante el tipo. Sí. Entonces... Es más, siento que hay gente que va a ver este episodio y no
no estará de acuerdo con todo lo que yo he dicho. Y me pasa, cuando hablo muy seguro de algo, de un logro, o de lo que he alcanzado por gracia del Señor, tengo un público detractor, Isaac, que, claro, que culturalmente está infectado con esto, ¿no? Con deshonra. Somos una generación que deshonra mucho, que no valora lo que hay en casa. Por eso cuesta mucho hacer industria, porque no creemos que lo que Dios nos ha dado es valioso. Entonces nos cuesta considerarlo, no le damos muchos views, nos cuesta. ¿Crees tú que la fe ha sido la llave para arrancar La fe este ha auto? sido la llave. La fe ha sido la llave porque cuando uno empieza, es la promesa, la fe que tú tienes en esa promesa y la fe que tienes en ti mismo también en desarrollar esa promesa. Mis papás, que han sido un canal de apoyo en esa fe, cuando por momentos mi fe faltó, ellos me dijeron: Franco, nosotros creemos en ti, creemos en el Dios que te dio la promesa y creemos en la promesa. Wow. Entonces, ese rodearme de fe me ayudó, ese tener fe en la promesa me ayudó también a permanecer. Pero sí, si yo no hubiese tenido fe, no creo que la gente hubiese tenido tampoco fe en mí. Sí, al principio la mayoría de la gente no cree en uno. O sea, tenemos que partir creyendo en uno mismo. Sí. Y qué bueno decirse. De hecho, yo se lo digo mucho a mi amigo, a Richie, que está detrás de cámara. Amigo, tú eres increíblemente bueno. Le digo a mi amigo, a Gerson, amigo, tú eres tremendamente creativo. El problema es que cuando uno se lo cree, sanamente hablando, y lo comienzas a hacer, si tú muestras esa seguridad en tu trabajo, ya tienes gente que está diciéndote qué le pasó. Sí, se pegó en la cabeza. Sí, se está quebrando. Se olvidó de Dios y no tiene nada que ver. Se le fueron los humos en la cabeza. Sino que es seguridad. Se le olvidó de dónde nació. Y necesitas también esa seguridad para concretar un proyecto. No puedes enfrentar la vida y permanecer 15 años, 20 años, 30 años si no crees que eres bueno en lo que haces. Entonces, esa falta de autoestima no es humildad. Esa falta de seguridad no es humildad. Es que no estás entendiendo. Es falta de amor también personal. Es falta de amor propio. No estás entendiendo que eres valioso, que tienes posibilidades. Y de creer lo que Dios dice de ti. Claro. Más que lo que la gente puede opinar de ti. Tal cual. Última pregunta. Esta es pregunta difícil y con esto terminamos. Wow. ¿Dónde crees que está el límite entre servir y profesionalizarse? Cuando el profesionalismo te impide disfrutar lo que haces por Dios, te estás equivocando. ¡Wow! ¿Cierto? ¡Wow! Cuando el profesionalismo te impide disfrutar y ya lo estás viendo como una rutina. En mi pega, lo hago por plata. Ya no tenía esas mariposas en la guatita. Siente que eso te hace perder el foco. Que es lo más bacán. La mariposa, el nerviosismo. El Espíritu Santo sube conmigo. Tú sabes que solo no puedo. El sentir que lo estás haciendo por Dios te quebranta ver a la gente levantando sus manitos, escucha sus testimonios. Eso rico que tiene el servir, ¿no? Cuando el profesionalismo te lo quita, ¿cierto? Cuando te transforma finalmente en un asalariado, en mi pega, y finalmente eso cambia incluso tu semblante, porque te pones oscuro. Te cambia el foco completamente por lo que empezaste a hacer las cosas. Dejas de ser simpático, dejas de ser una bendición y comienzas incluso a tratar a tus pares como un trabajo normal, claro. Que esto tiene que funcionar. Como tu compañero de trabajo, sí. Y pierdes, ya dejas de ser un líder positivo. Claro, pierdes el foco, Isaac. Wow. Pierdes el foco. Entonces, yo creo en profesionales que son servidores, en servidores que son profesionales, sin lugar a dudas, pero cuando sí, esto de... Hoy día lo dije en este episodio, ¿no? Hoy día yo recibo una renta por lo que hago. Recibo regalías. Dios ha sido bueno conmigo. Puedo hoy día ver el resultado de muchos años de trabajo, de los videos que subimos. Pero es una añadidura.
mis ojos no están puestos allí, no están puestos en el dinero. Mi mejor recompensa es escuchar y leer los testimonios de la gente que nos escribe a diario, que se emocionan con nuestro mensaje. Yo ayer prediqué un mensaje poderoso en la iglesia y tengo llena mi mensajería de testimonios de lo que Dios hizo ayer. Esa es la razón por la cual hago las cosas. Si pongo mi mirada en el dinero, en las añadiduras, perdí el sentido del llamado. Wow. ¿Cierto? Entonces, sí, cuando el profesionalismo me quita las mariposas en la guatita, cuando el profesionalismo me impide servir con deleite, ahí ya creo que estoy desequilibrándome. Wow. Bueno, amigo, te doy las gracias por abrir tu corazón, de poder tener esta conversación, que siento que más que un podcast o una entrevista es desnudar el corazón, Sí, tratar de ayudar a la gente que está viendo ahí, de tener la esperanza de que sí se puede se puede. y que si mezclamos fe, perseverancia, esfuerzo, es una bomba Sí, atómica se que puede. puede cambiar completamente tu futuro. Amigo, te amo. Gracias por darte el tiempo. Eres un privilegio, eres una admiración para mí y de verdad, No, tú eres una admiración. Yo te admiro a ti, Isaac, y te amo mucho a tu familia. Me encanta tu resiliencia. No sé si lo dije bien, sí, sí, sí. pero me encanta ver cómo tienes esa capacidad de volver a levantarte. Yo sé que no ha sido fácil, Isaac. Te lo digo honestamente. Sé que no ha sido fácil. Y la gente ignora tantas cosas que has vivido, pero sé que Dios te dio una palabra. Y te has aferrado a esa palabra, te has aferrado a ese sueño. Y yo sé que lo vas a lograr, Isaac. Que Dios va a cumplir los anhelos y los sueños de tu corazón. Primero porque Dios tiene un plan contigo y con tu familia. Y segundo porque eres un hombre soñador que tiene fe y que te has esforzado. Y cuando uno se esfuerza y permanece, como dice el dicho, el que la sigue la consigue. Sí, gracias, amigo. Te amo y gracias por darte el tiempo. Nos vemos en un siguiente episodio y sigamos soñando y sigamos metiéndole fe a estos proyectos creativos. Nos vemos.